Scorpio Martianus, acta diurna classica, mensis aprilis, eus un lucius amadeus ranierius, nuntians tuc soniae. Bidum colora tanum habitum fontibus colora tanis, in eunte mense aprili. Duce di Motheu Smith et repetitoribus ia langa, Anna Andresian, Cicrone Potter, metodi docendi latine viva ratione miruin modum exhibiti sunt. Namque tegu inter fui, et sin dico, me expertum esibi dies felicissimos latine loquens. Septentrionale Americanum latinitatis viva institutum, salvi Hoc bidum et multa alia nec non rusticationes cot annis praebet. Prae omnibus eventibus viva ratione utentibus hos apud salvi maximo peremoneo ut saltem semelin vita visitetis. Plura inveniatis apud latin.org. In urbe Florentia, in Italia, greco Latino vivo habuit Lilium primum bidum Latinum sum. Octoginta participae software. Inter repetitores numerati sunt Alexis Helmer, Robertus Carfaneus, Alexander Weronensis, Vukasin Servus, Daniel Peterson. Sub manu successit congratulamur Ioanni Petro Marchi nec non omnibus eius magistris apud greco latino vivo ego quoque repetitur ero apud Lilium secundum mensis septembri sexto septimo et octavo spero foriut ipse vos ibi conveniam. venia mensis maio primum bidum graecum vel well, Hellenis donton habebitur in Virginia. Julio mens Roberti Carfanei scola latina getur, nec non conventiculum lexintoniense et conventiculum dicinsoniense. In eunte mens Augusto, conventiculum postoniense in America, et scola latina postnaniensis in Polonia celebrabuntur. Satora langs est pagina noa retialis, quam in luc editit Irene Regini, qua est a acroamatis e ius den nominis. In ac pagina sonora sua voce, suas recitationes ladinas vendit. Turdus volucris est fuscus, qui vocem abet liquidam et canoram. Kikindela vermis est, qui lucem ex cauda emittit. Clarissimam! Ancient literature, dude, est titulus canalis vidi gravissima voce praediti, qui scripta antiqua praelegit. Si puibi sorar es, mandu te videlia causam, scil un tun fratri qua impetu verba verras. Vasa devi, novum canali instruxit, quo sermo armo de variis argumentis latine de genetica genetica est uh, scientia quae hereditatem indagat omnium viventium vel bacteriorum vel animalium fundamenta hereditatis iamque intra cellulam sive partem viventem minimum omnium viventium io annes oculus praeconium quoddam polonum quod omnino latine est redditum divulgavit. It is more right. omnes manet momentum gloriosum. Momentum? Simplus maximus dat mille clientas Beatus helvetius de sale sat salse est locutus. Apud scorpionem martianum, ipsa cantum quendam latinum in Polonia notissimum cuius titulus est plurimos annos ostendi plurimos annos plurimos plurimos annos plurimos annos annos plurimos hoc in cantu possimus iubere bonum diem natalem amicis necessaris quae nostris. Ac recitavi locutiones graecas latinasque. Salve! Caere! Abudaec acroamata noa episodi aprili mense divulgarunt variamati novis carrientes latini. Rodericus Portela, Auditiunculae, Satora Langs, quo modo digitur, gaudeamus sigitur, in foro romano, nunti latini Washingtoniensis, nec non legio tertia decima, qui busiaet graecan lingua et italican lingua odiernan docemus latine. Apud legonium, disco est noa series lectionum quae tractat linguam et praecipue colloquia latina aptumst et is quibus lingua latina omnino ignotast et is qui lingua latina iam multos annos studebant sed lingua in colloquio non usi sint magni momenti sunt duo ludi cartulorum hi ludi discipulis dant occasionem linguae latinae loquendae praecepta ludorum sat simplicia sunt ut lusores loquendo animad uertere possint hi ludi cum prae captis apud legonium punctum com in mani possunt. Latinitium nitium prae buit integrum curso academicu super libro Danielis, cuius titulus est Pugio Bruti. Alexius Cosanus Isclanus hoc poema pansit. Terra vale multum mea tuscia litora e pulcro, undae mussantes colliculique feri, apricetosi valeant vacae quae feraces, omnia dum peregri vers oram atacolo. Oro, sodale, sutanc peliculam de actis diurnis classicis cum pluribus omnibus compertamini, ita ut omnes gentes esciant deis isce operibus pelliculis acroamatis, hoc in modo magis vigebunt linguae nostrae antiquae. Et ut semper nexus omnium locorum in descriptione inveniuntur. Sunt ne alia nun huius mensis, quae so in commentaris huius pelliculae, scribite. Egus un lucius, gratias quod spectavistis, Oro vos ut cum multis hominibus hanc pelliculam Compartiamini, partiamini.